Tog, twb tsis tau tau. Los kawg. Tua noog lawm, tus noog poob rau tod lawm. Poob nram hav los sav los poob pem txoj, poob nram hav lawm. Nws poob tom ntej as, kuv twb pom poob thaiv. Tsis yog poob pem ko. Kuv pom zoo nkaus li phooj. Poob thaiv los phooj no ces. Peb mus xawb noog lawm. Cov noog poob rau qhov twg li? Tus li. Noog xib dub. Laib kiag ntag sas. Niaj hnub niaj hnub quaj kuv xav tias ntshe nws nyob qhov twg no kuv mam xawb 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 cas dhia hnub plhus ntxiag los saud. Tag kis no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv mus laib ib tag kis los laib ib tug noog txog ntoo no thiab laib ib tug hauv huam xwb ib tsoom phooj ywg na. Ib me pliag no kuv yuav muab coj los ua rau peb sawv daws tau noj na ib tsoom phooj ywg na. Nej sawv daws caum kuv thiab nrog kuv noj na ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg tag nrho na. Ib me pliag kuv mam li coj caw peb sawv daws noj ua ke os na. No na ib tsoom phooj ywg na, nqaij hauv huam no na. Los na, coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg tsoom me nkauj muam yawm yij tag nrho sawv daws txhua leej txhua tus los peb noj nqaij hauv huam ua ke os. Ntev ntev lawm thiab tsis tau noj nqaij ua ke lawm na. Peb sib ncaim ib leeg ib qho nyob ib leeg ib rooj teb los xav hais tias qhov no yog peb noj ua ke, qhov no yog kuv tua tau los kuv coj los ua rau peb sawv daws noj ua ke no ib tsoom me phooj ywg los sis tsoom kwv tsoom tij, tsoom me nkauj muam yawm yij sawv daws txhua leej txhua tus los peb noj na. Qhov no na, tais pem toj no yog xwb kuab hauv tsuag na ib tsoom phooj ywg na. Xoo qab tshaj plaws li na. Tshav ntuj kub thiab ua hauj lwm sab sab ces haus cov kua xwb kuab tsuag no ces qab laj siab ntxiag xwb na. Ho lub tom no ces yog mov na ib tsoom phooj ywg na. Nyob pem teb xwb ces lub tshuaj khib tus kua txob tseem yog lub, no, tseem yog lub tshuaj khib xyoob xwb na ib tsoom phooj ywg na, txhob xav cas na. Nyob pem teb txom nyem thiab muaj li cas los lam noj li ntawd, peb sawv daws sib coj noj na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov tom no yog lub lauj kaub hau cov nqaij hauv huam na ib tsoom phooj ywg na. Ntaus ib co rau saum tais no lawm tab tom yuav coj peb sawv daws noj cov saum tais no, ib pliag mam li txhab cov hauv no los peb noj ntxiv na ib tsoom phooj ywg na. Cov no ces txuj lom zaub txhwb do tag nrho na tsoom phooj ywg na. Qab tiag tiag los na, los peb noj na. Los no ib tsoom phooj ywg na, los peb sawv daws noj na. Noj nqaij hauv huam na, qab tshaj plaws li na, tag kis no noj nqaij hauv huam xwb na. Qab tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Los peb sawv daws noj na, noj ua ke na. Qab tiag tiag, noj kiag mov. Qab kawg nkaus. Ua xwb kuab tsuag los tsis qab sab plaws thiab no, kuab tsuag rau. Qab kawg kiag. Noj tiag koj niam, qab heev kua. Ntshai tsam koj nqhis kuv mas niam phom phom tag kis no maub ib kuag rau pem. Ua laib kiag noj tiag koj niam na. Ntau ntau, nyiam los tsis tuaj vaj leeg mas yus noj tsis yog noj tsis qig. Taub hau hauv huam. Kuv mas nyiam noj taub hau tshaj plaws, thaum twg kuv noj lub taub hau ua ntej xwb. Plab na, plab hau huam. Ib tsoom phooj ywg na, wb niam txiv xwb na tuaj nyob pem teb na. Nyob pem teb xwb ces hnav lwj lwj xwb na tsoom phooj ywg, txhob xav cas na. Tsis yog nyob ntawm vaj ntawm tsev, wb tuaj pem teb no xwb ces tuaj teb xwb ces hnav ua dog ua dig xwb na tsoom phooj ywg na, tsis txhob. Ncej puab qoob kis na. Los na, tsoom phooj ywg na, los peb sawv daws noj na. Qab tiag tiag, kua xwb kuab tsuag los muaj, nqaij hau huam los muaj. Tus noog wb tsis tau noj. Tag kis no kuv pais tsis muaj nas na, tsis muaj nas lawm. Hnov pab noog, tej zaum tias noog roov dev no, ya phab no los mus rau puag tim no, nyuam qhuav pom kev txoog ces yaj ua npauj ntws los lawm, tab sis tsis txawm ces tsis laib tua na tsoom phooj ywg, tua tsis laib rau peb noj. Peb lam noj hau huam ua ntej. Mov txua los sov so, nqaij los sov so, noj zoo qab kawg. Ntev kawg tsis tau noj li hau huam no. Thaj tswj peb khiav qub zog no mus nyob rau pem nram tiaj nrag lawm ces xav noj ces rov qab tuaj txawb cov qub zog no noj. Ua nram tiaj nrag lawm ces xav hnov quaj twb tsis hnov. Tag nrho li no lawm ib tsoom phooj ywg na, kua txob los kuj tag, zaub tsuag los kuj tag, mov los kuj nqig npaum no lawm thiab na ib tsoom phooj ywg na. Ib chim seb kuv yuav tua laib dab tsi peb mam li rov qab sib coj noj dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij na. Peb noj li no xwb os. Ces cia ib chim kuv rov qab mus laij seb puas laib dab tsi los rau peb tau noj ntxiv na ib tsoom phooj ywg na. Wb tuaj nyob pem teb xwb ces wb tej txee rau lauj kaub tais diav zoo li no xwb na. Wb lub qhov cub nyob tom no, rau laib lub qhov cub zoo li no xwb. Tus noog tseem khuam saud thiab sav koj niam, ces koj tsis tau tshem los tsis kub hnyiab vom. Wb tuaj nyob zoo no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tej txee ces zoo no xwb na. Yaj luj, yees rub los tsis laib. Txaj chaw pw zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Wb tuaj nyob pem teb ces pw li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Kab lub vij tsam zoo no, vov nplooj tsawb li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tsis yog vov nplooj tsawb na, lub tsev no vov nplooj tsawb na, tab sis wb vov pas, wb vov pas tab sis mas lub tsev vov nplooj tsawb xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ces wb tej txaj tej chaw ces zoo no xwb na tsoom phooj ywg na. Lam muab yees coj los rau peb tau saib os, nyob pem liaj pem teb xwb ces txhob xav li cas ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nej sawv daws ho caum caum wb thiab, niam txiv tuaj ua liaj ua teb xwb ces tuaj pw txom nyem ntsuav zoo no nyob puag pem teb xwb na ib tsoom phooj ywg na. Muaj dab tsi los mam li ho rov qab yees lwm niaj lwm zaus rau peb tau saib dua ntxiv. Yog hais tias nej sawv daws tau los caum rau wb tsam no lawm los thov kom nej txhua leej txhua tus tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau yuav lub xyoo tshiab yuav los tshiab tom ntej no mus kom peb sawv daws txhua leej txhua tus tau sib ntsib ntsej ntsib muag, tau noj qab hnav zoo, kom tau sib pom tau sib caum ua kev lom zem tau ua si nrog lub xyoo tshiab mus na ib tsoom me phooj ywg na. Ntawm no tab tom yog kuv tus niam tsev yuav los qhwv ib co ncuav txoom puab no na. Cov no cov laus hu hais tias ncuav txoom puab, ces tab tom yuav los qhwv ib pliag hau rau wb noj na ib tsoom phooj ywg na. Mus ua teb chim tshaib plab ces thau ib leeg ib lub hauv hnab ris coj los cua cua tag ces rov qab ua teb dua no xwb na. Ces tav caij los noj su lauj, mam li rov qab los noj su thiaj li tsis mob mob ncauj plab los tias mob ncauj plab. Nplog tias mob kab phob no, Nplog tias mob kab phob no tab sis mas Hmoob hnov tsis zoo, Hmoob pheej tias mob kav phom. Hmoob hnov tsis zoo, Hmoob pheej tias mob kav phom no ces yog Nplog hais tias mob kab phob no na. Cov no cov txhuv, cov txhuv muab tsau dej lawm, yuav coj qhwv ncuav txuas puab na, tab tom qhwv tau ob peb lub tso rau hauv lauj kaub no. Qhwv tau ob lub na, tso rau hauv lauj kaub kais na. Ib pliag muab coj los hauv peb noj na ib tsoom phooj ywg na. Li ntawd sib ntsib dua, nyob zoo nej os.